Yes, so my people, I greet una once again. Una good morning, good morning. I thank una for the response wey una dey give my blog, for the subscribe wey una dey subscribe. I thank una. I really appreciate una well well. No be choice. I appreciate una. I really appreciate una well for the subscribe and the share wey una dey share my video and the subscribe. I really dey see the turn up. I thank una. I just dey stroll, I comot for house this morning. Just dey waka, dey stroll, make I get one or two things. Day don still break, we go eat. Now I see where dem for dey do POP. Wetin make belle come? Wetin make belle sweet me for this video of today? Na people wey I don first put for this blog wey dey do POP, wey their number no correct, no correct, and my fan don dey talk say how we wan take get all these people, how we wan take reach them. This today now, I just dey stroll dey pass, I just see say the guy just call me bros, bros. Ah, I just surprise say I come still meet them today again. Dem dey do another person POP for still the same environment, for the same environment wey dem for first do that one, dem still do another one again, because people first like wetin dem first do, and then dem refer them, give them job. I was happy I saw them today, and they agree say make we still do the video again. Yes, my people, we go go inside, we go meet them, make we ask them how they take do this particular one and wetin e take. This particular house big pass that one of that day. This one na about four bedroom, abi, wey dem dey do today, and the one wey dem first do before na three bedroom. My people, we go go inside, make we ask them questions, how the price dey go, whether price don change, and at the same time, make we collect their original number, because that day we no fit collect their number. And the thing, e come dey cause havoc for my blog. A lot of people dey comment how I want to get their number, and me don make, I don find them like mad. I no gree see their number put. Today now, we don see them now, and we get the original number of them, so that una fit dey call them, una fit dey give them work, because they're good well well, and their work dey very very cheap and nice. They are perfect. They dey perfect for wetin they dey do. They no be children for the work. They dey try. This one wey they even still do now, when I even enter inside, the work dey very very neat. You understand? So my people, I greet una. Abeg, if na first time to watch this video, abeg, the button no dey hard to press. Just subscribe to Edo Viral, Edo Viral blog. I greet una, my people. I greet una, my fans. I really appreciate una when they watch this video. I really appreciate una. We go go inside now. Make we go meet them. Make we ask them wetin e take, the cost and everything to do this POP, so that una fit dey give them work. Abeg, my people, I know say una no go fail me, una go always give them work, because una don first ask for their number for the work wey they first do. When I first take put them for this blog, una don first ask for their number, and una go see another work wey they just do for this place. Na say as e dey neat. My people, I greet una. Beg, who never subscribe, make you subscribe. Who dey watch the video wey never still subscribe, abeg, just try subscribe. One love. Yes, my people, na the house wey dey for the work na be this one. Na the front view be this one of the house wey dey for the work. We wan waka go inside now, make we go ask them how they take dey do the work and wetin e take wey take do the work. Na POP matter na we dey discuss for today. Abeg, who dey watch this video, make you press the button, red button, e no dey hard to press. Make you just press am, so that we go dey get joy, e go dey make us dey do more videos for una, dey give una update about wetin dey sup for Edo State and how they dey do things. We still dey do street matter. If you wan know things about your street, you fit write us for comment section. We will always go find that, give una the video of your street, how e be, the new development of the environment. Make una see am say no be the one una tell, the one una leave am, everything don still dey change. A lot of things don still change. Una understand? So abeg, e no dey hard to press. Make we waka go inside, make we go meet them. Brother, well done. I greet you now. Hello. Oyoba, I greet you, my brother. How you be now, bro? Today, we don still meet you again. How you be? How you work now? Now you do this one so? Yes. Wow. Una work tight, sha, but the problem with the number wey you fit put no fit correct. Yeah, I'm sorry. The fans don ask of una number like mad. They don ask of una number, they want to get reach una. But I no know, I no know. But today, thank God say I don come still meet you again. Yeah. Bro, just tell us your name and wetin you dey do now. Akim John, I'm doing POP. Na POP you dey do? Yes. I greet you. So this una work, una get company name? No, we no get company name. No. Na country, na every day for dey supply the material come Nigeria, na we dey buy. Okay, okay, okay. I greet you. So na this work una do today now, abi? Yes. But if that's not, you round up, abi? Una still get other place una still dey do for inside here? Yeah, round up. We get like two places. Two? Two places we go finish. Okay. This veranda with this house. Okay, okay. Abeg, just tell us things wey we suppose know about this POP thing. Na white cement with the fiber, na we take dey do am. White cement with fiber, na we take dey do am. Okay. So which particular, wetin una dey do for here? Like, how many bedroom una dey do for here, this place now? This side na three bedroom flat na dey here. Three bedroom flat. Yes. Bros, abeg dey talk loud so that they will Three bedroom flat. Okay, three Three bedroom flat na dey here. Okay, okay, okay. Now I do so. Yes. For this one, so now how much e take now? For this one, I dey, but na measurement we dey say measurement. Measurement. Yes, by meter. Okay, measurement by meter. Okay, but on the norms now, idea of price suppose still dey now. You know say na price matter we dey always talk for this place now. Yes, yes. Okay, now like how much for this one so? For this three bedroom flat like this now, so at least e be 800,000. 800. Bros, I remember say your money no first still big reach like that before. Hey, you got see material don dey cost now. For three bedroom flat, Yeah. 800K. Yes. They no, the money no, they no dey reduce am small. No, material wey dey cost no be small. One bag like this now, almost 8,000. One bag, 8,000? Yes. Na like how many bag we come take for this place now? For this place like this now, you go buy like, because this man, na the design no too dey like this, so na make. But if you design dey, you know say some people dey like design. Yeah. So this place like this go contain like 75 bags. 75 bags. Yes. Okay, so you calculate the money, both workmanship, Yes. the money for materials, everything join am. Yes. For the full house, so. Yeah. Ah, that means e cheap o. Shit. That means, okay, for, no, I dey mean say, okay, for na own workmanship now. You know say some people dey now, they say they wan go by themselves buy material. Yeah, this one I calculate am both material with the labor work, then everything. Everything. Yes. Okay, say, okay, say the people wey get their, say they wan buy themselves buy material, make dem say, okay, how much you wan come take do am for them? For people wey buy material, if they buy material themselves now, so I fit collect 300,000. 300. Yeah. For three bedroom. Yes. Everything, no, nothing go remain. No. Okay, but the, na wetin una fit still negotiate for phone sha? Yes. I greet you, my brother. Okay. How the work dey go now? Fine, sir. I greet you, greet you. Make we see wetin una don do round now. I see the POP wey they do for here, so very, very neat. All these people, they sabi work o, like mad. They dey work like mad. Na so they reach o. They no pass like this way they do the work o. My brother, well done. I greet you. So if una wan do this particular place now, this particular place now, this three bedrooms now, how many days e dey take? No, most this three bedroom flat na 2 weeks. 2 weeks. Yes. That means e no dey take time. No. 2 weeks, una don do am finish standard. Yes. Again. Wow. So, but your workers, sha, that one no really concern us. No. Na for you to do the work well in a very clean format. Yes. So, if they wan come still put design, na still the same money. Yes. But in case the design dey wan put, there's some design wey dey wey you say e bad, so you fit tell the owner, so they can get. You still talk about ask small thing join. But small design, you dey take material. Okay, small design dey take material. But e no affect una own pay. No. But ever since you don first, you don still do other work now, abi? Yes, yes. You don still waka around Benin now? Yes. Just still tell us places where you don still work, so that. For Sapele Road, for Obe, First Obe. First Obe. Yes. Now, all those places don work. But you dey No, I work for Asaba Market. Asaba Market. Yes. Okay, okay, okay. But you still dey go travel work now? Yeah. But you know, you Abuja, Lagos, anywhere. Anywhere where they carry you go. Yes. So far, say na work. Yeah. Bad guy. No one, no one, no one. They go always call you, give una work. Okay. I greet you, my brother. Okay. Hope say these people fit trust you for money matter. Yeah. Because this particular talk na very important talk. Do anything. You understand? So you know say now they no really know you like that. And me too no still know you like that. Yeah. You understand? So how far for the money matter? Na half dem dey pay, abi na full? How una take dey do am, all these things? So if you dey give me work now, you pay the way money reach, the money big reach. So dem fit give me half. If the person no trust me, say whether I fit carry money run. So if you get any brothers wey be say go hold the money, e fit give me small. If I start work dey go, if you don dey confirm say my work don dey go enough, e fit give me money again. Wow, that means dem fit still give you small first. Yeah. So as the work dey go, Yes. they will give you the money small small like that. Based on say they never know me before. Because they never know you. Wow. That one dey game like that. That one makes sense. That one makes sense. No one, they go always call you. You understand? So I beg, I go write your phone number for the screen. This particular time, I go write am for the screen. Just call your number for us first. 081 081 Okay. 55 Okay. 18 Okay. 79 Okay. 99. Call am again, abeg. 081 55 18 79 99. Okay. How many years you dey spend for this work like this? So E don dey go almost 8 years now. 8 years. Yeah. That means you na chairman. 8 years. Yeah. That means you don finish full Benin. And una work dey very very and e no cost. That means you don spend 8 years for inside this work so. Yes. But you don still train your boys, sha. Yeah. You don train your boys. Yeah. Okay. That one no be issue. My brother, I will just pick the video around so that they will see work wey you do, and at the same time, they will see they call you, make they watch it, make they start everything take be. Abeg, make your number dey go, abeg. No problem. Abeg. And I will still collect a number, write am for the screen so that una fit still pick the number, they call am. My people, na POP place now we dey so for site. We just waka come the site. We just dey stroll come out. Now we see where they for dey work. We enter now. We see say na the guy wey don first put for the block for POP matter. Now we come still meet, and another person don still give am work based on say e sabi work, based on say e dey try for the work. Abeg, make una give am work. E matter no, e work no, this work e no too, e no cost. E dey very very cheap. And una go still appreciate the guy. The guy go still help una in several ways. Abeg, make una give this guy work. The guy good, dey good, their team good. I wan show una around the work wey e don first do. Na dey do this place so. Na see say na dey. Yes. Na dey do all this place. Na see am. They still do all this place join am. Join. Come still do here. Na the full three bedroom na they do. Na see am. See they good. Their work dey very very neat and sharp. And they never still finish the work o. I believe say other places still dey wey they still do. And they still do this place. Na see all here. Na see as the work dey very neat. Go reach all those places, they still do am. They are good. Abeg, my people, make una call them. Make una call them because they deserve am. Bros, now which side you for come sef? Cotonou. Cotonou. Yeah. Ah, Cotonou far o. So na Benin you dey base like this o. Yes. You don check to Benin boy o. But you never dey speak Benin sha. No. Because na small small. Which side you dey stay? Eh? Which side you dey stay? Aduwawa. Aduwawa na you dey stay. Okay. That means you don, Aduwawa people dey speak Benin well well now. No, e no be like inside GRA wey dem no dey speak Benin. Yes. You suppose don dey hear Larry, Akin, all those kind small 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 one. Yeah, yes, small small. Okay, yes, small small. I greet my brother. My people, this na Edo Viral Blog. Edo Viral Blog visit site. POP for that matter. Now we dey so. Now we wan cut the video. We dey end the video for here because we don get some little information. Okay, see it for back. Okay, mo waka go the back. I must say. Wow, they say e still dey for back. Wey dey make una see wetin they still do for back. Okay. Wow. Now see work wey dem do for here. Na the back flat na be this one. The back flat na be this one. Now see the work wey dem do for here. See, their work dey very, very neat. Dem say dem do different design. Anyhow you want am, dem get different sample. How you want am, anyhow you want am, dem dey mat am anyhow. And their work no dey take time. Sharply, 2 weeks, dem don finish everything. Una see here, una see am. And na here una still dey sleep. Yes. Ah, ah. And dem never first sell, una still dey, una get my sha. Wow. And na here dem still dey sleep until dem finish the work. Una see the work. See, e dey very, very, very neat. Wow. Everywhere. And the man old, then dem still control put for here, so. Okay. And the kitchen be this one, so. Everywhere na dem put this POP put everywhere for the house. So you say this full house, so na 800 na take do this one, abi? No. How much is everything for? Okay. Everything, the money dey different. Okay. That one na three bedroom flat. Okay, that one three bedroom flat. Okay, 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 okay. Yes. This one na two bedroom flat. Okay, okay, and that one still dey for the back. This one na the last flat for the house. So I say dem sabi work, the work tight. The guy try for the work. Wow, this one another design. Abeg, my people, make una call this guy, make una give am work. Make una call am, make una give am work. Make una ask am how e dey be, how e take dey do e work. Una know say una no just need to trust person finish. But the guy still talk one thing, say una fit dey give am small small. Una fit give una brother the money, make e give am small small. Or anybody wey una know say fit stand for una, make e give am the money small small. As e dey do the work, una dey pay am small small. E no dey rush, e no dey fight for money matter. My people, we go cut the video for here today. Abeg, who watch this video, make e subscribe, make e share, make e like, make e comment. Thank una for watching this video. One love. My people, you see another story wey I wan give una so. A very interesting story o. This particular house so, dem say when dem do the, my people, dem say when dem do the parapet, dem no do am well, dem do am bend bend. I dey always talk am say if una wan give person work, despite say the money big o, but una try to dey give professionals wey go just do am well. Una no go dey spend extra expenses. Una understand? So this particular house, so dem say the person wey dem first give no do am well. Now dem come call all those Cotonou boys wey sabi the work well well. No be all of them still sabi work o. Dem come call those boys wey dem come dey dress the work and dem don dey straight the work. Make I show una wetin dem first do for this other side. The other side, the boys, dem don already dress the other side well. Make una see say this side so, this side e bend. Una see say e bend. E no dey straight because no be professional na im do am. But now as we dey talk now, dem don carry professional come wey go dress am well again, redo am well again. E no go bend again. E go come dey fine for eye. Now, we wan meet the guy, make we ask the guy im name and wetin e take to do this particular work like this. Na the other side wey this guy na do, na im do this one wey the other side wey e straight, na im be this. Una see say e don straight this side, this side don still dey well. My brother, well done. I greet you special. How far now? Fine. How the work? Fine, fine. Which work you dey do so, bros? This one I call am dressing of parapet. Dressing of parapet. Yes. Okay, but dem say no be you first do this work. No be me first do am. I don come do am before, but dem no do am well. Dem no do am well. Now you dey re-straighten am well now. Yes. Okay, okay. You don do this parapet now, like how much dem dey take do am now? You know, as professional, our things, if you want make your work dey okay, you need to bring better money. So as this one dey now, we do am with 300, 700, depend how the house, yeah, the house be. And the measurement, abi? Yes, and how the measurement be. Okay. So the person wey do am before, e no do am well. Okay. If you look at the other side now, you see say e dey one kind. If you look at this side now, na this one now, we don do am back. Okay. The other side, you go see say that one dey okay. Okay, now just straight this side now. Yes. Okay, okay. See that? Okay, okay. So, wetin be your name now? My name is Jonah. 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 Mr. Jonah. Yeah. So that means say if our people give you work for this blog now, that means you do am well, clean, perfectly. Clean. You dey even dey correct other ones wey don first make mistake for their own. Yes. They fit still call you for that one too, abi? No be the one you call the vex. No, no, no. Okay, okay, okay. See, my people, now see this same site I for still meet the guy. And I just go ask a question, say, who dey do this work wey no clean? So now they come tell me say the person wey do the work, e fit do bad work. Now they come take call this Togo boys wey make they come finish the work, make they come straight the work. Now the guy dey do so. Bros, wetin be your number now? Call your number for us now. Okay, my number na 070 Okay. 61 Okay. 81 Okay. 53 11. Call am again. 070 61 81 53 11. Okay. That's my number. So na how many days dey take for una to run this thing like this? It take us time because we need to calm down and bring it out well. Okay, e take time. But e dey reach like 1 week or 2 weeks. We reach like 3 weeks. 3 weeks. Yeah, because based on how the thing be. Seriously. Take us 3 weeks. But my guy wey do me house, e no reach 3 weeks now. E fit be say the guy own, the engineer wey come do am, wey supervise the site, either the engineer or the mason guy, they bring the casting come out well. Okay, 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 okay. Yes. Okay, if they no bring the casting come out well, they come dey restraighten am again. Yes. Okay, but una fit sit down well so that una no go do bring all those mistake now. And na that's why they call we plastering people. Okay, na plastering you dey do. Yes, if they cast am, they no cast am well. Na una dey do. It take us time Okay. to dress am, to bring am come outside well. But if they do the casting, e dey very straight. Just like 1 week, some days we don finish the dressing. But the casting no dey straight. E take us time to bring am out. Okay. Wahala no dey. They'll still dey contact una. Alright. As far as your number don still dey, they'll still call you. Make they still give una work. Yeah. So, but na Benin you dey stay, sha? Yes. No, I stay in Abuja. Na Abuja you for come here? Because of the work, na they call me, transport me come Edo. Eh, that means no be even Benin you dey stay. No. That means they come give you work for Benin, you wan come sit down now. Anywhere you give me work, anywhere all over Nigeria, I travel go. The one wey they no know you so, when you no dey stay for Benin so, they fit trust you with money? No, na that one na be the fact now. Yes, yes, now you fit trust me with money. They fit. I no dey carry person money. Na wetin they dey always dey talk. We don hear this particular story say I no dey carry person money run. We don hear am tire. At the end, the person go still fuck up. You understand so? Okay, they no, wait, there must be another suggestion. Like that guy wey do that POP house, he bring one suggestion say if the person wey get the house, if he tell the brother make he dey monitor am, as he dey monitor am, as the work dey go, he go dey give am the money small small. Your own no be like that. Yes, na that one too is okay now. If you get person wey dey around, you fit send the person. Okay, see my mason guy wey dey do the dressing. Monitor the guy for me. How he dey do the work. As the work dey go, you bring your money. Okay. My people, we will cut this video here. Now see the same site for meet the guy o. When we see say the guy dey do your work, we say dey straight the work. So my people, abeg, una still call am, make una hear from the guy, make una give the guy work, so that the guy go do una work perfect. Now, e no be to dey waste money for rubbish thing, because to make money now, e no easy o. Things dey cost like mad. How person go bring money come here take do work, they do rubbish for am? My people, abeg, before una give person work, una dey consider person una dey give work, and make the person, una make sure say na better work the person wan do for una. I just, my people, abeg, who dey watch this video, make e subscribe, make e like, make e share. Abeg, thank you.